mynd i fod yn edrych ar rai o'r trends sy'n mynd i fod gyda ni nawr ten yn ystod y misoedd nesaf. A ni'n dechrau gyda rhywbeth sydd ddim yn newydd, ond mae pobl wedi bod yn disgwyl mlaen at hwn am sbel. Yn sicr, mae hwn yn dod o Charlotte Tilbury, brand sy'n rili enwog nawr sydd wedi ffrwydro dros y sîn harddwch. A mae'r adran marchnata gyda Charlotte Tilbury wedi bod yn fisi iawn dros y misoedd diwetha yn plygo'r cynnyrch newydd yma. So mae'r foundation yma, Beautiful Skin Foundation, mae'n cynnwys hyaluronic acid, a mae hwn yn gret i hydradu'r croen. Mae e mewn lot fawr o gynnyrch erbyn hyn. A hefyd mae'n cynnwys rose sy'n helpu rhoi bach o glow i'r croen. So brynes i hwn yn syth pan ddath yma, so ni mor cyffroes i drio fe. Mae e yn neis, fi'n gwisgo fe heddi, mae ar yng nghroen i nawr. Mae e yn rhoi glow, ond am y pris, mae yna lot fawr o foundations arall sydd yn cynnwys hyaluronic acid, a sy'n edrych yn debyg iawn. Ie, achos mae fe'n ddrud yn diwe. Ddim rhaid gwario gymaint i gael yr un effaith. Ddim really. Nawr, mae rhywbeth bach o'i flan efo yna, mae hwnna'n ddiddorol. Ti wedi gweld cerrig bach fel yna o'r blaen? Na gwiriwyd. Wel, gwa sia yw enw'r cerrig bach na, a mae hwn yn tueddiad Tsieineaidd, so maen nhw wedi bod yn defnyddio fe am gannoedd o flynyddoedd, a mae wedi dod yn drend newydd draw fan hyn. So chi'n defnyddio'r cerrig bach yna i roi massage bach i'r wyneb. Carreg iawn yw wedi? Carreg, ie. So precious stone yw hwnna, rose quartz yw'r un yna, a mae hwn yn hybu hapusrwydd a chariad yno ni, a mae eisiau digon o hwnna mis Ionawr yn does. So chi'n defnyddio hwn, i roi mewn termau syml iawn, chi'n rhoi yng nghanol y wyneb a gwthio tu allan tuag at y clustiau. A mae hwn yn helpu yr lymphatic drainage naturiol sydd â ni. So mae'r wyneb yn defnyddio y broses yma o lymphatic drainage i gwaredu'r croen o unrhyw dŵr neu gwastraff sy'n stico rownd yn wynebau ni, sy'n achosi swelling neu puffiness. A mae'n helpu adio bach mwy o siap mewn i'r wyneb. Mae'n deimlad hyfryd hefyd. Mae rhaid rhoi olew ymlaen yn gyntaf a bod yn slick iawn. Mae digon o fideos ar-lein ar sut i ddefnyddio gwa sia. A chi'n gwthio popeth lawr y gwddw wedyn nôl i'r galon i gael i dreulio allan wedyn. Reit, carreg bach yn neud lot fan'na. Ie, a digon resymol i brynu ar-lein mewn fferyllfeidd, chi'n gallu gael nhw yn TK Maxx, Home Sense, maen nhw'n mhobman, maen nhw'n gret. Okay. Ond nesa, ni'n jympo lan nawr o ran pris. O'n i'n mynd i weid, oedd hwnna beth bach digon siep. Mae hwn, wel, mae eisiau pris ffarm ar hwn, oes e? Ie, mae'n eitha drud, ond be mae hwn yn neud yw mae'n anfon microcurrents mewn i cyhyrau'r wyneb, a fel, pan ni'n gweithio'r cyhyrau neu marfer corff, mae hwn yn neud yr un peth i'r wyneb. Nawr, mae yn ddrud, ond mae hwn yn rhyw fath o driniaeth fel arfer byddai chi wedi gorfod cael mewn rhyw spa go iawn, mynd i rywun sy'n ar rhyw tystysgrif i wneud e, ond nawr mae'n digon saff i wneud adre. Dyna reswm y pris. Mae yn rhywbeth technegol iawn, ond mae'n gweithio. Fi wedi gweld siwd gymaint o luniau o bobl sydd wedi bod yn defnyddio fe yn ddyddiol am 6 mis, a mae'r gwahaniaeth yn anhygoel. Bysa rhaid efo fod, achos mae fe'n ofnadw o ddrud. Mae yn rhywbeth i bobl sydd yn rili lico teclynau bach harddwch, yn amlwg fi yw'r person muggins fan hyn sy'n mynd mas i brynu, testo fe chi gyd. Ond mae yn gweithio, ond mae yn ddrud. Mae yn ddrud. Reit, pensil bach nawr. Ie, so trend eyeliner y catau. Fi'n sôn am hwn bron i bob tymor, achos dyw e ddim yn mas o ffasiwn. Fi'n dwlu, dyma'n signature make-up look fi'n meddwl. Fi'n gwisgo'r eyeliner bach yna nawr. Mae hwn yn gret, o'n i'n defnyddio Clinique am sbel fawr, ond mae hwn just cystal, a mae'n lot siepach. Mae'n aros mlaen yn dda, mae'n briliant. Ond mae'n lletwydd iawn i roi mlaen os ych chi ddim yn ymarfer wneud, a hefyd, os ych chi'n un sy'n gwisgo glasses, os ych chi'n tynnu nhw off, ti ffili gweld. Felly, be fi'n gweud i ddefnyddio, yw i ddefnyddio palet bach, fel yr un nesaf sydd â fi fyna, o Max Factor. A beth chi'n neud yw defnyddio brwsh man, fi'n mynd i ddangos i chi fan hyn, mynd ar lliw mwyaf tywyll allan o fyna, a defnyddio hwnna i greu llinell. Nawr ffordd rwydd iawn o wneud, yn enwedig os ydych chi ddim lot o amrannau lashes, os oes lashes man gyda chi, neu os ydych chi gwallt eitha gole, i ddefnyddio rhywbeth fel hyn, mae lot ysgafnach, dyw e ddim yn olwg arw, a os mae yn edrych bach yn arw, mae'n gallu gwneud i'r llygad edrych yn llai o seis, ni ddim moyn hwnna. So mae rhywbeth fel hyn, does dim os yw e bach yn fler, falle chi smydjo fe gyda'ch bys, mae e jyst yn rhoi olwg bach yn smoky, ond ych chi'n cael yr effaith lein yna.
Reit. So nesa wedyn, mae dy fi set bach o frwsys sy'n gweithio'n dda iawn ar gyfer wneud hwnna. Un i greu llinell, y llall i fluffo fe mas. Reit. A wedyn yn olaf, cream blusher. Nawr, mae rhain di bod yn boblogaidd blynyddoedd maith yn ôl. Maen nhw'n dod nôl a maen nhw ar gael amryw o brysau, ond os ydych chi'n moyn ffordd rili rwydd adre i wneud, ewch a'ch hoff lipstick ar cefn eich llaw fel yna. Wedyn ewch a'ch concealer. Chi jyst yn rwto'r ddau gyda'i gilydd, gyda brwsh. A mae dych chi DIY cream blush sy'n matchio'ch lipstick yn berffaith. Mae'n aros mlaen a dyw e ddim yn costio dim byd. Wel, na beth i ni licio dechrau flwyddyn fel hyn, yn dy fe, ti'n gwybod. So felly, os i ti eisiau cael effaith yr cream brushes na, na'r ffordd i wneud e, ac os i ti ddim yn licio fe, ti ddim wedi gwario arian wedyn i ti. Yn sicr, a mae defnyddio hoff lipstick yn golygu bod yr holl olwg yn cael ei tynnu at ei gilydd ac yn matcho'n berffaith. A chi safio arian. Ffantastig. Emma, diolch yn fawr i ti. Diolch.